ese mismo gesto en el que sí, algo religioso hay, ¿no? En ese gesto del saludo, pues nunca hay duda. Eso es, Carmen Enríquez, a ver si tiene la clave de dónde viene este saludo. Vimos también aquí en Escría, evidentemente, hay una persona que ya tuvo los de Ginebra con el rey Juan Carlos, también a todos los hijos.